Хәылбзиақәа, аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажә ишәҳардыруеит иааркьаҿны иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа абжьаратә ҵараиурҭақәа рҭагылазаашьа ахылаԥшра аиҭоит. Цәыббра 11 рзы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизара мҩаԥысит. Очамчыра араион Река ақыҭаҿы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа аргылара нап ркуп. Аԥсны раԥхьатәи аерманцәа рқыҭа Мҵара 145 шықәса ахыҵит. Уи азы имҩаԥгаз аныҳәа ихы алаирхәеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны Ахадеи Гәдоуҭа араион анапхгареи Жәлар реизара адепутатцәеи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи ауаажәларреи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи раан иҭахаз Мҵара иалҵыз рбаҟа амҵан. Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа даҭааит Аԥсны инхо аерманцәа рдиаспора рхарџьала еиҭашьақәыргылаз Мҵаратәи ашкол. Аслан Бжьаниа ақыҭа ауааԥсыра ирыдиныҳәалеит рқыҭа ашьақәгылара амш. Акыр шықәсқәа раԥхьа Мҵара амшынтәи аерманқәа рзы ихеиқәырхагаз ҭыԥхеит. Аԥсны дара рзы ҩнаҭа ҿыцхеит. Араҟа дара рбызшәа, рдин аиқәырхара рылшеит ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Аслан Бжьаниа иҳәеит амаршал Баграмиан ихьӡ зху аерманцәа рбаталион аибашьцәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан фырхаҵарала рхы шаадырԥшыз. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, уважаемые жители села Мцара, дорогие друзья, от всей души поздравляю вас со знаменательной датой, 145-летием со дня основания первого в Абхазии армянского села. Новейшая история села Мцара — это история проявления наилучших человеческих качеств, присущих нашим народам. Много лет назад село Мцара стало местом спасения для амшенских армян. Абхазия стала их новым домом, где можно созидать, растить детей без опасения за своё происхождение, язык и вероисповедание. Благодаря трудолюбию новых поселенцев и их мирному соседству с абхазами Мцара активно развивалась. Армянская община Абхазии вносит существенный вклад в развитие нашей общей Родины. Мужество и героизм бойцов армянского батальона имени маршала Баграмяна, проявленные в Отечественной войне народа Абхазии, служат ярким примером служения Абхазии. Сегодня мы вместе строим независимую, свободную Республику Абхазия, и наша государственность стоит на надёжном фундаменте взаимного уважения и взаимопомощи. Именно в этом заключён смысл сегодняшнего торжества. Пусть живёт и развивается Мцара. Счастья, благополучия и долгих лет жизни всем её жителям, всем достойным сынам и дочерям Апсны. С праздником, дорогие мцарцы! Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа абжьаратә ҵараиурҭақәа рҭагылазаашьа ахылаԥшра аиҭоит. Урҭ реиҭашьақәыргыларазы ахарџь азоурыжьуеит аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи. Убас Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ аҟны иаадыртит ҿыц еиҭашьақәыргылоу абаҩрҵәыратә уада. Аиҭашьақәыргылара 1 800 000 инареиҳаны аԥара ақәхарџьхеит. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аспорт ауаҩы дааӡоит. Махәҿала аусура, аныҟәара, абаҩрҵәыра ауаҩытәыҩса есҽнытә иԥсҭазаара иахәҭакзар ауп. Уи иалҵшәоуп агәабзиара, алахҿыхра, ауаҩы дырӷәӷәоит, иара убас аусуразы агәацԥыҳәара инаҭоит. Ус иҳәалон афилософ, аҳақьым Гиппократ. Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ аҟны ныҳәоуп, акыр зҵазкуа мшуп. Иахьа араҟа иаатит ҿыц еиҭашьақәыргылоу абаҩрҵәыратә уада. Иазгәаҭатәуп ари акырӡа иззыԥшыз ахҭыс шакәу. Избанзар, ауада 15 шықәса инареиҳаны иҵуеит аус амуеижьҭеи. Уажәы акадрқәа рҿы шәыблала ижәбар шәылшоит абаҩрҵәыратә уада аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Ахәыҷқәа адәаҿы акәын абаҩрҵәыра ахьыддырҟаҵоз, амш цәгьақәа раан аклассқәа рҟны. Уи маншәаламызт, уажәшьҭарнахыс апроблема ӡбоуп. Аус зуаз аԥхьа инаргылан, егьи аиҳабыра аԥара зоузышьҭыз, иахаҵгылаз зегьы идуӡӡаны иҭабуп. Ҳара иаҳуалу убриоуп, арҵаҩцәа, абра иҳамоу ахәыҷқәа, иаҳзааиуа ахәыҷқәа ибзианы иазыҟаҵаны аспорт азыҳәан абаҩхатәра бзиа аадырԥшуа, аԥсуаа ҳахьӡ дырго убыс иҟалар сҭахуп, ҳәарас иаҭахуи, зегь раԥхьа иргылан абри аспортзал аҟны ҳа ҳбызшәа ҩныҩлар сҭахуп, атәым бызшәақәа акәым, ҳа ҳбызшәа ҩныҩуа Анцәа иҵаат. Ацхыраара ӷәӷәаны иаҭахын, аҳәара ҟаҳҵахьан ҵыԥхтәи ашықәс азыҳәан, ҳдепутат Наур Нарманиа ихьӡала ашәҟәы ҳҩит. Изылырҩааит аԥара иаҭахыз, абригада еизыркит, ремонт, ну, ашьақәыргылатә усқәа мҩаԥызгоз ибзианы иҟарҵеит, иԥшӡаны, иаҳгәаԥхоит даара. Иара аспортзал амацара акәӡам, уа азалгьы амоуп, ижәбон, ана санцәажәозгьы исҳәеит. Ахәыҷқәа абыржәы абас ныҳәак анымоу, анҳамоу, иқәгылан шәак рҳәартә, икәашартә еиԥш егьи ага, уи аҭагылазаашьа ауп, даара ҳгәы иахәоит, иԥшӡаны ибзианы иҟаҵоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа азеиԥшҵара аиурҭақәа рҭагылазаашьа ахылаԥшра аиҭоит, ианаамҭоу аԥара азоурыжьуеит. Убас, абаҩрҵәыратә уада аиҭашьақәыргыларазы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи иныхын 7 миллионки 800 000 инареиҳаны аԥара. Ари азҵаара сара схатә зҵаара акәӡамызт, сара акы сҭахны акәӡам ари азҵаара шышьҭысҵаз. Ари ахәыҷқәа иртәу, ирызку усуп. Пату ақәышәҵа, уада, шәыхәмар, шәычча, ара асценагьы иҟоуп, адиректор, ашкол адиректор иҳәеит, ҭагылазаашьа бзиа шәымоуп. Ари аҩыза ҳзыҟазҵаз даара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы аҵараусқәа ахьӡала. Абаҩрҵәыратә уада, аиашазы, убла ргәырӷьоит. Иахьатәи ҳаамҭа иашьашәало иҟаҵоуп, еиуеиԥшым аспорттә хәмаррақәа аазырԥшуа асахьақәа рыла иҩычоуп. Аҭӡаԥштәы акәзаргьы иҟәандоуп, уаргәамҵуам. Ажәакала, ауада ыҟоуп, иаанхаз аспорт аҟны аԥхьахәтә ҭыԥқәа ргара ауп. Ремонт ҟарҵаанӡа ари аспортзал зынӡа иҽеиӡамызт, акрыша, аӡы цәцон, нас аныҟарҵа ашьҭахь, кыраамҭа ҳазыԥшын аиаша азыҳәан, нас ҳгәырӷьаҵәа ҳтәоуп зегьы. Акәашара аспорт замаха салоуп, каратэ салоуп, рукопашный бой ҳәа кыр ҵуеит сара, уигьы салоуижьҭеи. Ашкол аҿгьы аԥхьақәа, грамотақәа, медальқәагь сырҭоит. Абаҩрҵәыратә уада официалла ианаадырт анаҩс, ахәыҷқәа шәаҳәеит, икәашеит, ишырҳәо еиԥш, абаҩрҵәыра аԥеиԥш лашароуп. Ус анакәха, ари ашкол аҵаҩцәа ирзеиӷьаҳшьоит аихьӡара дуқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббра 11 рзы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизара мҩаԥысит. Амш хәаԥштәы аҿы ф-зҵаарак ықәгылан. Азеиԥш еизара ааиртит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Ихадаз азҵаарақәа рахь ииасаанӡа инапы иану ус бзиак наигӡарц шиҭаху азгәеиҭеит. Ҳазҭоу ашықәс мшаԥымзазы хҩык абаза ҵарауаа Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу алахәылацәас иалхын. Урҭ руаӡәк аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат апрофессор Муминат Гонова аршаҳаҭга лнапаҿы илырҭеит. Иара убас Зураб Џьапуа лаҵарамзазы адоктор диссертациа зыхьчаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Асланбек Мирзоев аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор идиплом ианеишьеит. Анаҩс азеиԥш еизара аӡбамҭала Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аинститутқәа хԥа рдиректорцәа шьақәырӷәӷәан. Фатима Камкиа аекономикеи азини ринститут адиректорс, аексперименталтә патологиеи атерапиеи ринститут адиректорс деиҭалхын Зураб Амқәаб, аботаникатә институт адиректорс деиҭашьақәырӷәӷәан Едуард Гәбаз. Виачеслав Чирикба агуманитартәи асоциалтәи ауаажәларратәи ҵарадыррақәа рыҟәша академик маӡаныҟәгаҩыс далхын, Лилиа Ҳагԥҳа Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум алахәылас. Анаҩс азеиԥш еизараҿы иқәгылаз егьырҭ азҵаарақәа рахь ииасит. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апҟаԥҵеи анормативтә документқәеи рзы акомиссиа ахантәаҩы Анатоли Марколиа академиаҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аԥҟарақәа рышьақәырӷәӷәаразы ирыдигалеит. Иара иажәақәа рыла, ахеилак аԥҵара зегь раԥхьа инаргыланы хықәкыс иамоу ҳтәыла аҭҵаарадырра аҿарацәа радыԥхьалароуп. Насгьы аҵарауаа аҿарацәа рыҭҵаарадырратә проектқәа адгылара аҭареи раларҵәареи. Ахеилак иара убасгьы аконференциақәеи афорумқәеи рымҩаԥгараҿы ацхыраара ҟанаҵалоит. Анатоли Марколиа иазгәеиҭеит аҿарацәа рхеилак ишалнаршало ирызцәырҵуа апроблемақәа анализ азуны рыӡбара. Азеиԥш еизара иалахәыз зегьы ари азҵаара адгылара арҭеит. Цәыббра 11 инаркны 14-нӡа Санкт-Петербург имҩаԥысуеит 10-тәи жәларбжьаратәи акультуратә форум. Уи иалахәуп Аԥснытәи аделегациа. Напхгара алҭоит акультура аминистр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Динара Смыр. Лара цәыббра 13 рзы аделегациақәа рнапхгаҩцәа рҿаԥхьа ажәахә ала дықәгылоит. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп Урыстәылеи Аԥсни ркультура министррақәа русеицуразы аплан анапаҵаҩра. Иара убасгьы аиҿцәажәарақәеи астолгьежьқәеи мҩаԥгахоит. Очамчыра араион Река ақыҭаҿы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа аргылара нап аркуп. Уи азы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи хә-миллионки бжаки аԥара азоужьуп. Шәахәаԥш Рекантәи ҳкорреспондентцәа иаарышьҭыз анҵамҭа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аӷа иҿагылаз Рекаа рҵеицәа рахьтә 10-ҩык аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Дара ргәалашәара аҳаҭыр азы ақыҭаҿы абаҟа аргыларазы аусурақәа 15 мш раԥхьа ихацыркын. Иара аҟны убасгьы аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз хәҩык ақыҭауаа рыхьӡқәа анылоит. Иазгәаҭатәуп ари аҭыԥаҿ ишыҟоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз Рекаа рбаҟагьы. Ҳаҷкәынцәа наунагӡа аҭоурых адаҟьақәа рҿы ианырулак еиԥш еиҿырԥшын, нас ара икыдуп 41, 45 шықәсақәа иҭахаз, усҟан ҳа ҳхәыҷқәан, ҳабдуцәа роуп убырҭ зегьы, 23, 24 шықәса, 25 шықәса рхыҵуан убырҭ ианҭахаз, аха ҳа иҳаздырӡомызт, аха иахьа рҭоурых ҳанахәаԥш, рсахьақәа ҳанрыхәаԥш, аҭоурых ҳанаҳәоит, ара убра убас ҳазааигәахеит, егьиашангьы сыԥхьаӡеит, сара ҷыдалагьы сыԥхьаӡоит, убас егьиашоуп ҳәа ажәларгьы убас иазырыԥхьаӡеит. Абри 52, 53 рзы абри ианалагази ианынцәази иаҳцәҭахаз, абарҭ рыхьӡ, рхаҿсахьа аныланы абас иҟарҵаз 10-ҩык. Егьырҭ уалԥшьа анырыгӡоз, урҭгьы еибашьран ҳәара аҭахума, 2008 шықәса аанӡа еибашьра акәын ҳазшоз уи зегьы, аха иара абаҟаҿы џьарак иҟалоит, аха иара аҭоурых аҿы абас уалԥшьаран иҭахаз ҳәа абас рыхьӡ ирыжәлоит. Абри атрубақәа иара ҳамчала иҳалшаз иҳаргылаз ауп, уи нас ари атрубақәа мацара иахьа иҵәахны арахь ишьҭаҳҵаз акәым, дара уа хаҳәқәагьы уа иҟоуп, уа иҳарӡуам, уа иҟоуп, иахьаҳәоз рыхьӡ, аҷкәынцәа рҵеи, Рекаа аҷкәынцәа рҵеи ҳәа рыхьӡгьы зҳәоз. Ус аныҳәақәа мҩаԥаҳгон, аныҳәа нас иара иатәыз ргәалашәара иатәны абас ҳнеиуан, ҳақәлан. Иахьа сара Аԥсны аиҳабыра рганахь схы рханы иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсны Ахада, аԥыза-министр, ҳадепутат Темур Гогиа. Даара иазааԥсеит абри аус. Рекаа рҵеицәа агәымшәақәа рыхьӡ акамыршәреи, еиҵагылоу аҿар аҭоурых разхьарԥшреи символра азнауеит абаҟа аргылара ҳәа лыԥхьаӡоит аибашьраан иҭахаз Аԥсны афырхаҵа Иури Қәычбериа иан Ламара Ҳашԥҳа. Аҭоурых лаҵык ду амоуп. Уи ахамышҭыртә еиԥш абаҟа рзыргылаз ари иҭахаз аҷкәынцәа, уи зынӡа хьӡ дууп ажәлар рзыҳәангьы, аҳәынҭқарра азыҳәангьы. Иудыруеит, иунарбоит иҟаз аамҭа шырхыргаз ауаа. Акала сеигәырӷьоит сара абри абыржәы абас ишьақәгыланы иахьыҟарҵо. Даара ус бзиоуп. Ахәыҷқәа рзы ҭоурыхуп, раԥхьаҟа азыҳәан имаӡартә еиԥш. Иҭахақәаз аҷкәынцәа зегьы сара аӡәы ҩыџьа алысхӡом. Сыҷкәын ихыҵуан 30 шықәса. Дҭахеит тамшь амза 2 рзы, абаржа анхыргоз усҟан. Аӡә иакәын, аӡәы ҩыџьа ҳәа иҟоума, уанақәшәалак. Цәгьоуп, аха избааӡам. Са сеиԥш шаҟа иҟада? Угәы каужьит ҳәа уи акгьы иахәаӡом. Иаҳагьы ргәы шьҭнахроуп абарҭ ҩызцәа ахәаԥшрақәа аҳәынҭқарра иахьыҟанаҵо. Абаҟа аргыларазы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи хә-миллионки бжаки аԥара азоужьуп. Аусурақәа нанагӡоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара. Ижәбо аҭыԥ аҿы абри нахыс наҟ аԥсуаа гылаӡамызт. Ҳара ҳакәын абра аграницаҿ ҳакәын игылаз. Абри аибашьра нҵәеижьҭеи 30 шықәса еиҳаны иҵит, иаҳҭахын, ҳа ҳамчала ҳалаган абра ҟаҳҵеит, аха уи ҳа иҳалымшаӡеит, насгьы апрофессионализм аҭахуп. Уи нахыс еиҭа Аԥсны анапхгарахь аҳәара ҟаҳҵахьан. Иахьа иалагеит, избоит, даара ҳаигәырӷьан ҳаҟоуп зегьы, ҳара ҭоуп ҳәа раҳәара ҳҭахуп, даара иԥшӡаны иаҿуп, ани егьи ижәбо иавагылоу 41, 45-тәи абаҟа бзиа гылан, аха уигьы ақәра 80-тәи шықәсазы идыргылаз ауп. Убригьы ҟарҵоит ҳәа саҳаит, 200-ҩык рҟынӡа ҳаан, Река ақыҭа зыхьчоз абра, абри аҩыза аҭыԥқәа убра ахәроуп, Река ҩыџьа роуп иҭахаз зынӡа, ус 10-ҩык ҭахеит аҷкәынцәа, аха ҩыџьа абри апозициаҿ Река иҭахеит, егьырҭ Ахалдаба иҭахеит, Мешвели ҳәа иоуп, уа иҭахеит, Тамышь иҭахеит, абас ҳахьцоз, ацхыраа ҳахьцоз убра иҭахеит. Аӡә иаҵкыс аӡә деиӷьны убас иаан аҷкәынцәа. Абаҟа аура хә-метрак ибжаки рҟынӡа иҟалоит, иара иаакәыршан ихкаахоит, аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мызқәак ирылагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра ақалақь аҿы инхо зыкапан рацәаз арҩашьыгатә маҭәашьар идырбалеит. Аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа инарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Мысратәи амилициа ахылаԥшратә пункт ашьаусԥшаара ҟәша аусзуҩцәа. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Закәаншьаҭада иаахәаны иҵәахны имаз арҩашьыгатә маҭәашьар идырбалеит 1987 шықәса рзы ииз Очамчыра ақалақь аҟны инхо Гогохиа Едуард Гари-иԥа. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит амилициа аусзуҩцәа иаанкылаз иеимдараан идырбалаз амакәан ишҭаз зыкапан 16 грамм иҟаз даара иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон. Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аиҟәша Едуард Гогохиа иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас ирымаз иаанкылареи арҩашьыгатә маҭәашьар аамхреи ирзырхаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Мысратәи амилициа ахылаԥшратә пункт ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, цәыббра 13 рзы ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Уахынла 18-23, ҽынла 27, 32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.